Halo guys, gue Tio dan di video kali ini gue baru aja beli keyboard mekanikal yang pastinya kalian sering banget ngeliat dipakai sama reviewer ataupun konten kreator. Ini adalah keyboard Keychron K2. Sebelum lanjut, gue mau unboxing si keyboardnya dulu. Di dalam dusnya itu ada buku petunjuk buat penggunaan si keyboardnya. Terus ada keyboardnya, ada buku manual, ada keycap spooler yang fungsinya buat nyabut tombol-tombolnya. Terus ada kabel USB Type A atau USB Type C. Terus ada tambahan keycaps yang versi Windows. Soalnya buat default keyboard ini pakai layout yang versi macOS. Jadi ini adalah pertama kalinya gue nyobain atau masuk ke dunia perkeyboardan. Gue tuh sebenarnya kayak jatuhnya tuh keracunan sih. Karena gue lihat reviewer luar ataupun Indonesia itu banyak banget yang pakai keyboard modelan kayak gini. Buat harganya menurut gue nggak bisa dibilang murah juga ya. Harganya itu gue beli sekitar 1.200.000-an. Yang gue beli adalah versi hot swappable, brown switch, white backlight, plastic frame. Dan pastinya gue beli di toko distributor resmi Keychron Indonesia, yaitu di PTNM Tindo. Gue mau jelasin sedikit tentang keyboard Keychron ini. Koreksi aja ya kalau ada salah-salah dalam penyampaian. Jadi untuk varian dari keyboard ini ada banyak. Ada K1, K2, K3, K4, K6, dan K8. Untuk layoutnya pun beda-beda dari K1 sampai K8. Alasan gue pilih yang K2 adalah karena menurut gue modelnya itu lebih ramping. Untuk total dari keycapsnya itu yang K2 itu 84 keycaps. Buat colorway-nya juga ada 3 ya. Ada warna orange, ada warna putih, dan ada warna abu-abu. Keyboard Keychron ini emang keren banget sih. Estetiknya dapet, simple, dan minimalis banget. Buat varian switchnya pun ada banyak ya. Ada Gateron Red, ada Blue, dan ada yang Brown. Jadi yang dimaksud dengan Gateron itu adalah feel dari saat kita ngetik si keyboardnya. Feelnya itu beda-beda. Ini gue kasih contohnya. Dan buat hot swappable-nya itu sendiri yang dimaksud adalah jadi kalian bisa ganti-ganti gateronnya. Misal yang gue pegang ini adalah yang brown switch, terus gue bosen nih sama feel ketikannya. Gue bisa ganti-ganti gateronnya, mau ke blue atau yang ke red. Caranya gampang, tinggal copotin aja pakai alat ini. Jadi di versi K2 ini ada yang hot swappable dan ada yang enggak. Terus buat bahannya yang gue beli adalah yang pakai bahan plastic frame. Karena menurut gue buat tampilannya pun nggak beda. Bahannya pun cuman beda di framenya aja. Buat bawah sama atasnya itu masih sama. Dan varian Keychron ini buat backlightnya pun ada yang white dan ada yang RGB. Gue pilih yang white karena menurut gue nggak terlalu butuh banget lah sama RGB-RGB-an. Toh menurut gue yang white ini jatuhnya jadi lebih kalem dan yang pastinya harganya lebih murah dari yang RGB. Dan buat baterainya ini lumayan gede di 4000 mAh. Diklaim bisa tahan sampai 240 jam dengan mode backlit off. Kalau backlightnya nyala bisa sampai 68 jam. Buat ngecasnya juga nggak termasuk cepet sih, di 3 jaman. Koneksi bluetoothnya pakai versi 5.1. Untuk cara penggunaannya menurut gua nggak terlalu rumit juga sih. Toh dikasih buku petunjuknya juga. Buat tombol nyalainnya itu ada di samping kiri. Kalian bisa pilih mau connect pakai bluetooth atau pakai kabel. Kalau gue sih lebih prefer ke bluetooth ya, karena kalau pakai kabel itu otomatis estetiknya jadi kurang dapet. Tapi kalau kalian seorang gamers, gue saranin sih kalian pakai kabel aja, karena buat ngurangin latensi delaynya. Terus di sebelahnya kalian juga wajib milih mau connect ke device macOS atau ke Windows. Nah di keyboard ini kalian bisa konekin ke 3 device sekaligus. Jadi misalnya kalian mau ganti ke device lain, tinggal ketik FN1, 2, atau ketiga. Keyboard ini juga bisa diganti-ganti efek backlightnya. Tinggal tekan tombol di bagian pojok kanan atas. Efek-efeknya juga menurut gua keren banget sih ini. Sesuai lah dengan harganya. Terus di keyboard ini juga ada fitur sleep mode. Jadi setiap 10 menit kalian nggak pakai keyboardnya, otomatis si keyboard ini bakalan masuk ke mode sleep. Kalian juga bisa langsung masuk ke mode sleep. Caranya gampang, tinggal tekan tombol FN plus S plus O.
Kalau kalian nggak mau pakai backlit terus mau matiin, caranya juga gampang. Tinggal tekan tombol Fn plus tombol like effect yang ada di pojok kanan atas. Overall first impression gue selama gue pakai keyboard ini emang enak banget sih. Suara keyboard mechanical tak-tok-tak-toknya itu bikin kuping tuh nyaman banget gitu. Tapi ada beberapa kekurangan yang gue rasain. Selama gue ngetik itu gue ngerasa pegel banget. Karena posisi si keyboardnya ini tuh terlalu tinggi dan nonjol banget. Jadi tangan gue harus kayak mode ngangkat gitu. Pegel, beneran. Tapi untungnya sih si Keychron ini nyiasatin masalah ini. Kalian tinggal beli aja tatakannya. Nama tatakannya itu palm rest. Gue nggak beli palm rest karena harganya masih termasuk mahal ya kalau buat kantong gue. Oke, mungkin segitu aja first impression gue sama keyboard Keychron K2 ini. Next mungkin gue mau coba ganti keycapsnya atau mau coba ganti gateronnya. Gue mohon maaf kalau bahasa Inggris gue agak belepotan ya, namanya juga orang pinggiran. Oke, sekian aja video ini, semoga video ini bermanfaat buat kalian. Jangan lupa like, subscribe, dan pastinya kalian share ke teman-teman kalian. Gue Tino Bro cabut, kita ketemu lagi di video selanjutnya. Bye bye.